Populasaun RAEOA hatudu entuziazmu dadeer-saan tuku 7 de'it, mai hakonu ona kampu 1 de Maio Palabam, partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Serimónia komemorasaun loron 28 fulan Novembru ba dala 49 tinan ne'e realiza iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu iha kinta-feira ne'e. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, kinta-feira dadeer ne'e, populasaun sira, tantu labarik ki'ik no ema boot sira, nadodon mai nakonu kampu 1 de Maio Palabam, RAEOA. Maske loron manas, maibé sira kontinua firme hodi asiste serimónia tomak, hahú husi isar bandeira RDTL to'o remata, ho dixiplina iha fatin ne'ebé komisaun organizadora prepara ona ba sira. La'ós de'it sira ne'ebé hela iha Oekusi Vila, maibé antes tama loron 28 fulan Novembru, populasaun sira ne'ebé hela dook tun hotu ona mai iha kapitál Oekusi, tanba de'it hakarak partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'e. Husi Oekusi, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.